วัสดีครับผมจากไร่ลื่นลมนะครับวันนี้เราก็จะพาน้องๆไปที่ขั้วหินลาดในนะครับผมปากกาปยอนครับซึ่งใช้เดินทางประมาณ2ชั่วโมงครับผมเราจะพาน้องๆเข้าไปผจญภัยกันครับว่าการใช้ชีวิตกันแบบชุมชนหมู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไงครับผม Oh, today we are with the ICS kids and we're going to bring them to the village and stay in the forest for one night to see how nature will make them more happy with nature. So we'll come back with the results. Okay, hope to see you soon. You lazy bum. Yeah, two hands, brother. You need food. He's like, give me the food first. There's so many people. It's wired. ครับ